Shalom, njuah-njuah man banta kerina, kekelengen kami Jemaat GBKP Jaba PK Meringan. Sekali enda siorati Kata Dibata, erkawiten ras bahan PJJ-ta tanggal 21 seh tanggal 27 September tahun 2025. Mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur bandu Tuhan, lias ras perkuah atendu nemani kegeluhen kami seh genduari. Tuhan, i jenda enggo ka seh paksana kami er-PJJ, maka ope denga kami berkat ku PJJ kami sekalak-sekalak, ate kami mpebagesi Kata Dibata, gelah e kari jadi kesaksin man kerina jelma, gelah terpuji Tuhan. Pasu-pasu kami Tuhan, ajari kami, gelah KataNdu enda iangkai kami. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kata Dibata i bas bahan PJJ tanggal 21 seh tanggal 27 September tahun 2025, tersurat i bas kitab Esekiel 3 ayat 16 seh 21, Esekiel 3 ayat 16 seh 21. Ogeken kami man banta kerina, bagenda katana, Tuhan ngangkat Esekiel jadi si erjaga. Kenca lepas si pitu wari e, ngerana Tuhan man bangku nina, "O kam manusia si ermasap-masap, Kubahan kam jadi penjaga i bas bangsa Israel. Kam nehkenca man bana kai persinget si Kubereken man bandu. Adi Kukataken maka sekalak kalak jahat nandangi mate me, tapi la ipersingetindu gelah jera ia i bas dalanna nari, maka ia terkelin. La banci lang mate me ia i bas dosana, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Tapi adi ipersingetindu kalak jahat, janah la ingadikenna erbahan dosa, la banci lang mate me ia i bas dosana nari, tapi kam terkelin. Adi lit sekalak bujur ibenakenna erbahan jahat, janah Kutamaken i lebe-lebena batu maka ia tertuktuk janah guling, e maka la banci lang mate ia erkiteken dosana. Dage, adi la ipersingetindu ia, la Kuinget kai si mehuli si enggo ilakokenna, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Adi persingetindu kalak bujur gelah ola erdosa, jenari begikenna kam janah la ia erbahan dosa, e maka terus me ia nggeluh, janah kam pe terkelin ka." Si kelengi Tuhan, seh jenda pengogen Kata Dibata, temanta erpalasken kitab Esekiel enda ndai, Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Tuhan ngangkat penjaga bangsana, erkawiten ras serayan, ntah pe dahin serayan. Bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, turiken kami lebe kerna bagin-bagin umum, ntah pe poin-poin penting i bas kitab Esekiel enda si naruhken kita kari ku bas teksta pasal 3, terlebih-lebih si utamaken kari kerna temanta Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Si pemena, Esekiel ertina Allah menguatkan, bage, Allah menguatkan. Maka si kelengi Tuhan, enda banci kari siperdeteken i bas pasal 3 ayat 2, "Ipetedisna aku," nina. Jadi dah kam tupung idilo Dibata Esekiel jadi nabi, lit i bas ayat 2 pasal 3, "Ipetedisna aku." Ertina dah kam Tuhan yang membuat Esekiel tegak berdiri dalam menyambut panggilan dari Tuhan untuk menjadi nabi. Si peduaken, i bas ayat 12 pasal 3 e denga, "Kesah Dibata ngangkat aku," nina. Jadi dah kam iangkat Kesah Dibata Esekiel ku bas sada ingan. Kata mengangkat nina enda meninggikan, e pe erkawiten nge ras menguatkan ndai. Jenari bas pasal 3 ayat 14, "Kuasa Tuhan reh ku aku alu megegeh," nina. "Kuasa Tuhan reh ku aku alu megegeh." Jadi petangkas mulihi bahwa erti Esekiel Allah menguatkan. Lit telu teks si mendukung si kelengi Tuhan. Jenari si peduaken, tujun nubuat si isehken Esekiel enda, e me bersifat ganda situhuna. Bersifat gandana bagenda, pemena tujunna, nehken berita bas Dibata nari kerna hukumen man Jehuda ras Jerusalem si enggo murtad. E si pemena, nehken berita bas Dibata nari kerna hukumen. Si peduaken, guna natang kiniteken umat Dibata i bas masa pembuangen. Jadi, i sada sisi harus isehken Esekiel nubuaten kerna hukumen, tapi bas sisi si deban, isi nubuaten e, e me guna natang kiniteken umat Dibata. Enda pe naruhken kita ku bas pengertin, maka arah kitab Esekiel enda ituriken situhuna man banta kerna kebesaran Allah, ntah pe Dibata si erdolat bage. Bicara Israel e pe bangsa pilihen Tuhan, tapi adi Israel e murtad dingen mencemarkan gelar Tuhan, maka hukumen isehken Dibata nge man bana. Sebab labo belinen Israel asangken Dibata. Dibata nge si belinen asangken kai pe. Janah lit pe sidatken arah kitab Esekiel enda kerna pemeliharaan Allah bage. Dibata tetap memelihara ntah pe mperdiateken kegeluhen bangsa Israel, termasuk tupung ihukum Tuhan pe bangsa Israel e, la bene keleng ate Tuhan man Israel. Tupung i pembuangen pe bangsa Israel tetap nge keleng atena. Bahkan di saat hukumen e nandangi reh man bangsa Israel erkiteken dosa Israel, tetap nge situhuna ibereken Dibata kesempaten guna jera dingen robah bas dosa-dosana nari. Jenari si kelengi Tuhan, arah kitab Esekiel pe sieteh kerna tanggung jawab. Setiap jelma, setiap manusia harus mpertanggungjawabken kerina pengelakona i adepen Dibata. Jadi masing-masing kita enda ertanggung jawab i bas kerina pengelakota i adep-adepen Dibata. Jadi labo banci sisalahken kalak si deban, si kambing hitamken kalak si deban kerna kai si terjadi bas dirinta. E maka setiap jelma harus mpertanggungjawabken kerina pengelakona, subuk ia ndalanken pedah Dibata ntah lang, subuk ikelengina turang dingen seninana ntah lang bage. Enda masing-masing mpertanggungjawabken perbahanenna. Selanjutna si kelengi Tuhan, arah kitab Esekiel enda pe sidat kata penjaga. Esekiel e me penjaga ntah pe pengawas bangsa Israel si iangkat Tuhan. Tugasna e me mereken persinget man bangsa Israel kerna penghakimen Dibata enggo ndeher paksana. Janah situhuna, Dibata mereken kesempaten robah jenari ngaloken dalan keselamaten si isikapken Tuhan. Em dahin sekalak penjaga. Dalam hal enda, Esekiel gelarna bas tokoh Alkitab enda. Tentu alu bage si kelengi Tuhan, erkawiten ras temanta, lit piga-piga hal si banci sirenungken. Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Bangsana dingen enda kam bangsa Tuhan. Berarti si penjaga e harus njaga bangsa e rikutken ketentun-ketentun si mada bangsa e. Ketentun Tuhan. Si pemena, la terbuniken bahwa tupung Esekiel idilo Dibata guna jadi nabi, minter ipetangkas Dibata bahwa si man hadapen Esekiel e, e me bangsa si enggo murtad, mekeng, keras kepala, dingen rusur memberontak man Dibata. Arah awal la ibuni-buniken Dibata ise kin si man hadapen Esekiel. E maka diukur-ukuri labo ringan dahin Esekiel, labo ringan dahin sekalak penjaga enda. Tapi Tuhan justru milih Esekiel jadi penjaga, pengawas bangsa Israel si mekeng enda ndai. Maka si kelengi Tuhan si peteluken, erkawiten ras tema, perentah Dibata man Esekiel harus idalanken. ntah uga gia kari respon kalak Israel enda ndai. Si penting, Esekiel harus patuh. Adi sehken nina Dibata, harus sehken. Ertina, begikenna ntah lang, robah ia ntah lang, pokokna tugas kalak penjaga patuh man Tuhan. Alu kata si deban, sehken kebenaren e man kalak Israel, kedungenna Dibata si erdahin ku bas pusuh bangsa Israel e sendiri. Seterusna si kelengi Tuhan, selaku serayan lebe me bage, harus rurat lebe bas pusuhta pengertin bahwa Dibata e keleng kal atena kerina manusia. Harus sieteh, la ate Dibata kena hukumen manusia e erkiteken pelanggaran undang-undang Tuhan. Kalak perdosa pe situhuna labo ate Dibata ia ihukumna. E maka adi siperdiateken teks enda, piga kali dahndu situhuna ntah robah kari ia, e bage kap. Harus rurat pengertin si e. Perbahanen-perbahanen dosa sitik pe la ngena ate Dibata. E maka iangkatna penjaga, Esekiel, serayan, bahkan kerina jemaat, guna negu-negu umat si nterem e. Lang dahndu, atena je ateta, meyang baba dosana ateta, tapi la kap ate Dibata kena hukum ise pe. Kam gia kena hukum kin atendu? Me labo. Temanndu e pe la atena kena hukum. E maka harus saling menjaga, harus saling mengingatkan betapa pentingnya menaati aturan-aturan Tuhan. Alu bage si kelengi Tuhan, itegasken mulihi bahwa Dibata lebih senang adi umatna e jera dingen robah. Enam tugasta, uga gelah senang Dibatanta, sijaga temanta, sijaga umatna, sipersingeti ia. E lebe, ola kita la nggit mpersingeti temanta. Ola kita la nggit njaga kiniteken temanta. Kita harus ngikut karakter Dibatanta yang lebih suka pertobatan daripada hukuman si kelengi Tuhan. Sehken, selebihna Dibata erperkara ku kerina umat-umatna. Esekiel setia nehken sura-sura Dibata si man hadapen kalak si keras kepala. Sebab kai si kelengi Tuhan, lit ka resikona adi kita la nggit nehken pedah Dibata e rikutken teksta enda. Tokoh-tokoh bas teks enda ncidahken karya pelayanenna masing-masing e lebe. Si pemena iulihi kami, Dibata e adil ras perkeleng. Adi salah-salah, tapi keleng ate e labo bene. Jelmana tetap harus ikelengi dingen ibereken kesempaten, tapi perbahanenna e harus itadingkenna. Adi kalak Israel keras kepala, kinitekenna monce-once, bage. Kita pe mungkin pernah nge memiliki karakter bagi kalak Israel enda, tetapi erkiteken keleng ate Tuhan, berena kita kesempaten. Adi Esekiel iberena persinget sue ras isi teks enda, maka Esekiel lanai pagi iidoi Dibata bicara la gia tobat kalak Israel e. Tapi adi lit kalak perdosa mate, janah sope mate e la ipersingeti Esekiel, ia idoi Dibata. Tapi adi enggo persingetina ia, la ia robah, jenari mate, lanai erperkara Dibata man Esekiel. Apalagi ka adi enca ipersingeti Esekiel alu perentah-perentah Tuhan, robah ka kalak e ndai, tentu luar biasa bage. Umur kalak perdosa ndai jadi gedang, Esekiel pe tetap la ihukum. Bage ya. Intina, Esekiel ertanggung jawab i adep-adepen Dibata. Subuk tobat tah la tobat umat Israel, kata Dibata e harus isehkenna. Tentu si kelengi Tuhan, selaku serayan Tuhan, Pertua, diaken, pandita, harus sipindo man Tuhan gegeh, gelah serayana paguh i bas kebenaren, berani menegur yang salah. Tentu labo saja enda dahin serayan me bage, gelah ula kari si persempit temanta enda. Terlebih bas minggu enda ndai, minggu Tritugas Gereja, labo dahin pandita, pertua, diaken saja, vikaris tah detaser, tapi kerina, kerina, kerina harus ndalanken Tritugas Gereja, bahkan kerina harus menjaga sesama umat manusia, umat Kristen lah ninta lebe. Kerina harus ertanggung jawab, maka kita pe harus aktif, gelah kerina jelma sue min perbahanenna ras si ngena ate Tuhan, janah terjaga kinitekenna erdalan i bas dalan keselamaten si enggo isediaken Tuhan. Nilai-nilai pelayanen Esekiel harus jadi usihenta. Bicara la pe bagi ukurta umat e, bicara la pe bagi sura-surata temanta e, mekeng pe ia, ntah kita ka nge ban Dibata guna njagai ia, guna mperdiateken ia gelah ia ola kena hukum. Me malem ateta adi temanta pe ikut cirem ras kita. Me malem ateta adi senina turangta pe ndat pasu-pasu si enggo itetapken Dibata. Malemlah ateta. Jadi penjaga bangsa Tuhan labo ringan, tapi mbelin nge gegeh ibereken Dibata nandangi kalak si ipake Tuhan jadi penjaga umatNa. E maka setialah kita, gelah kinitekenta pe paguh. Selaku penjaga bangsa pilihen Tuhan, kita harus nggeluh sue ras Kata Dibata lebe. E maka si kelengi Tuhan, mungkin adi kita ka pe itegur temanta, ipersingeti temanta, kita harus ngataken bujur. Oh, berarti lit kepe si njagai aku ban Dibata, lit si mperdiateken kinitekenku gelah ola monce-once bage. E maka mari sitegu temanta ku bas kebaktin-kebaktin, misalna si iah-iahen kita. Enda contoh sederhana, contoh kecil tugas sekalak penjaga bangsa Tuhan. Jadi mari mulai dari percaya diri bahwa kita ipake Tuhan jaga kiniteken temanta bage, ola la pede bage. Asal enggo pede kita, maka tanggung jawab e bereken Dibata man banta, gegeh pe sepaket bereken Dibata man banta. Jadi mari si kelengi Tuhan, terlebih selaku serayan lebe, harus sijaga kerina umat Dibata. Sebab adi serayan kita genduari, berarti enda me kesempaten si bereken Dibata man banta guna nandai undang-undang Tuhan, guna mperdiateken kegeluhen rohani jemaat si ilayani kita. Bage pe selaku jemaat, kerina kita ibereken Dibata ka nge tanggung jawab ras gegeh guna mperdiateken kegeluhen, terlebih-lebih kiniteken teman-temanta. Sekali nari si kelengi Tuhan, Tuhan lebih suka umat-Nya mendapatkan berkat daripada hukuman. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami bandu Tuhan, keleng atendu nemani kami. Bereken kami kepentaren Bapa, gelah ngasup kami ndalanken katandu enda. Terpuji Kam Tuhan, jadilah kami penjaga bangsandu, pegegehi kami rasa lalap Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man Tuhan. Amin.